Late nambat 31. Cimawh hunah Pasian muanna. Topa aw, nang kong bel hi. Hong maizumsak ngei kei inla, na thumaanna tawh kei hong honkhia in. Na bil hong ngat inla, hong honpak in. Ka belh ding suangpi hong hi inla, kei hong dal ding mun muanhuai hong hi in. Nang pen ka suangpi le ka munkip muanhuai na hi hi. Nangma min ngaihsutna tawh kei hong kha-in lam hong lak inla, keima belhpa na hih manin hong kisiahna ngenthang panin kei hong lakhia in. Nangma khut sungah keimah kong ki-ap hi. Topa, a thuman Pasian aw, keimah na hong hon ding hi. Mawkna milim a thupi ngaihsutte na mudah hi. Ahi hangin keimah in Topa kong muang hi. Na itna kip hangin lungdamin ka kipak ding hi. Bang hang hiam cihleh ka thuakna mu khinin ka kamsiatna ah na hong don khin hi. Galte khut sungah kei na hong pia kei a, mun tanzau ah ka khe na dingsak hi. Topa aw, genthei ka hih manin kei hong hehpih in. Dahna hangin ka mit thuk a, ka lungsim le ka pumpi zong gim mahmah ta hi. Bang hang hiam cihleh ka nuntakna dahna vive hi a, ka hunte khuisatna vive ahi hi. Ka gentheihna hangin ka tha kiamgawp ta a, ka guhte zong gam ta hi. Ka vengte khempeuh nuihsat ka suak a, ka vengte tungah a cizekhuai ka hi a, ka meltheih khempeuhte gim neih mi ka suak hi. Kong lakah hong mute in kei hong pelin hong taisan uh hi. Misi bangin kei hong kiphawk nawn lo a, beel kitam khat tawh ka kibang lel ta hi. Ka galte kihuauna ka za a, ka kim ka pamah launa om hi. Kei hong langpangin amaute in vaihawm khawm a, thah dingin kei hong sawm uh hi. Ahi hangin nang kong muang hi, Topa aw, keima Pasian na hi hi. Keima nuntakna nangma khut sungah om hi. Keima galte le kei a hong bawlsiate khut sung panin kei hong honkhia in. Na nasempa tungah na mai hong tangsak inla, na itna kip tawh kei hong hon in. Topa aw, nangma tung panin huhna hong ngen ka hih manin kei hong maizumsak kei in. Migilote maizumsak inla, amaute a pau ding thei loin leinuai-ah paisak in. Thumante langah panga kihihsak pau-in, kiphasakna le simmawhna tawh pau-in, zuauthu a gen mite a pau thei loin omsak in. Nang hong zahtakte adingin na koihsa na hoihte, nang hong belte adingin mite muhna ah na bawl nangma hoihna kicinga mi khempeuh in thei uh hi. Mite sawmsimna panin na omna huam sungah amaute na seel a, kitotna mun panin na buk sungah a muanhuai-in amaute na kem hi. Gal in khuapi a um cih bangin kei hong ki-um cih hun lai-in, a itna kip a lamdangin kei tungah hong lak ahih manin Topa in thupha ngah ta hen. Lauthawngna tawh nangma muhna panin a gamlapi ah kei hong notkhia hi, ka ci khin hi. Ahi hangin nang tungah huhna ka hong nget ciangin keima hong thumnate nangmah in na hong za hi. Ama mi siangtho khempeuh aw, Topa phat un. Pasian in thuman mite kem a, ahi hangin a kiphasak gamtatte nakpi takin a thuk hi. Topa a ngak mi khempeuh aw, na tha uh khauhsak unla, na lungsim uh hangsak ta un.